pakhatnak cu kuat hnihnak Timote a ngan pali a hme pasarih. Tlik zuamnak ah khan ka tha dih umnak in ka chuah cang. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal. Cun a pahnihnak cu phungchimtu a ngan pasarih a hme pariat. Thil donghnak hi a hramthawknak nakin a ṭha deuh. Lung a saumi hi aa porhlawmi nakin a ṭha deuh. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kum thong hnih le kum 24 hi na caah kum ṭha a si maw tiah biahalnak hun ngei u si law a cheu nih cun a si ka caah kum ṭha a si thluachuah ka hmuh kum a si tiah nan ti lai tiah ka zumh. Cun kei ka caah cun kum thong hnih le kum 24 hi ka kum ṭha a si lo ka kum chia a si tiah a timi zong kan um men lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw kum thong hnih le kum 24 hi teinak he kum kan chuak ti hin hin ah hin hun chim ka duhmi cu a si. Hi kum chungah hin thluachuah kan hmuhmi le kan kum a ṭhatnak hi tlawmpal in kan hun ruat hna hmanh lai i nunnak damnak kan hmuhmi hi kan caah thluachuahnak ngan tuk a si. Nihin zong kan i pumh khawhmi hi a sawsawh a si lo. Tuzing ah thawng pakhat kan theihmi cu South Korea vanlawng pakhat a tla i minung 181 an i cit i 179 an thi. Atu hi an ram pumpuluk ngaihchia in an um lio te a si. Cu chungah kan nun rihmi le kan dammi le Bawipa biakinn zong i kan hung chuah khawh hi Pathian zaangfahnak a si. Kan rian tlam a tling, kan hlawh a tling. Kum khat chung pawcawmnak rian kan ṭuan. A cheu cu business thar zong a ongmi nan um i hlawhtlinnak tampi nan hmu. Kan fale preschool in college le university a kaimi hna kum khat chung nan sianginn hlawh a tling. ICBC Khrihfabu in hei tuak ahcun college le university a kaimi hna chungah naite ah Khrihfabu nih scholarship a tuahmi a sokmi lawnglawng hi 87 an si. Cun meithla degree a la cangmi zong kha an um i cu hna he vun tuak ahcun tukum chung lawnglawng ah hin college le university a kaimi kan mino hna hi zaleng an si. Bible sianginn a kaimi hi minung panga an si. Cu lengah kan pastor te chung zong hin doctrinal program a tuah liomi pathum an si rih. Tukum chungah hin doctorate degree a kan lakpiakmi zong an um kan Khrihfabu chungin master degree lami zong an um bachelor degree lami zong an um. Fimcawnnak lei in thluachuahnak tampi kan hmu tiah ka ruah. A cheu cu tukum chungah hin Pathian rosung fapa te, Pathian rosung fanu te nan ngei. A cheu cu zeitik ko dah ka ton lai tiah zeitik ko dah kan i caan a phanh lai kan ti. Tukum chungah nupi a ṭhimi kan um. Va a ngeimi zong kan um. Tukum chungah Jesuh cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah a zummi tipil a ingmi zong kan mino hna chungin tampi nan um. Cu lawng si lo tukum chung hrimhrim ah hin Kawlram in maw, Malaysia in maw, hmun dang ka dang in maw, US a phanmi zong nan um rih. A cheu cu tukum chungah hin American citizenship a lami zong kha nan um fawn. Khrihfabu in chim ahcun tukum chungah hin Khrihfabu nih cheuhra cheukhat le thawhlawm nan pekmi Bawipa ca i nan pekmi hi US dollar million pathum leng a si. Kan miphun hartongmi hna zuanhnawhnak le dothlennak caah Khrihfabu nih a pekmi hi ka tuak tikah half million a phan. Pathian zaangfahnak in kan fale Pathian an thangṭhatnak le fim an cawnnak caah Logos Center pi kan lim khawh. Tukum cu Pathian bia in ṭhang usih ti tlang kan tar i cubang cun ministry le committee kip nih Bible study nan tuah, camp nan tuah, training nan tuah, Khrihfabu pi nih Bible study kan tuah, Bible conference kan tuah, a phunphun in Pathian bia in i ciahnak le cawnnak le ṭhannak kan ngei tiah ka ruah. Kan si khawh tawk cio in Bawipa caah kan i pechan, Bawipa rian kan ṭuan hna, Khrihfabu rian kan ṭuan hna, midang caah kan ṭuan cio hna. Hi vialte atu ka chimmi lengah hin a tampi rih lai. Kan caah Pathian a ṭha hringhran. Tukum hi kan caah hin thluachuahnak tam tuk kan co ti hi hun chim ka duh. David nih a timi cu Maw Pathian nang cu kan thlacam na a kan lettu na si caah Zion ah kan in thangṭhat lai i na sinah bia kan i kammi kha kan in pek lai. Maw Bawipa, kan cungah hin na ṭha tuk. Cucaah cun na biakinn thiang ah hin kan in thangṭhat lai. Na sin i kan i kammi kan biakam bang hin kan in pek lai ti hi kan thlacamnak a si ve ko lo ma ti kha ni ah chim ka duhmi a si. Kum khat chungah na hmuhmi na thluachuah Bawipa ṭhatnak ruangah hin kum a dongh hlan ah hin lawmhnak chim tuah. Bawipa sinah bia naa kammi um si ahcun pe tuah ti kha sawm kan duh hna. Cun kapkhat lei ah hin taksa in a nungmi kan si caah harnak, zawtlaknak phun phun zong hi kan tong ve. A cheu cu damlonak nih a kan phanh. Kum khat chung hi zawtnak he he tiah kan i sual hmal. A cheu cu kan innchungkhur khar chungin kan dawtmi hna nih an kan thihtak. A cheu cu chungkhur khar kan buai. A cheu cun chungkhar aa ṭhenmi zong kha kan um ve hoi. A cheu cu kan rian in dinhter a tongmi zong kan um. Rian hmu loin a vaimi zong kha hlawhtling lomi zong kha kan um ve hoi. A cheu cu thlarau lei in hnulei kan tolh. A tlu ngalmi zong kha kan rak um ve hoi. Pathian ca le midang caah pumpeknak thazaang a dermi zong kha kan rak um ve hoi. Cu bantukin thil tampi minung tampi kan cungah hin harsatnak, zawtlaknak phunphun hi kan tong ve. Sihmanhsehlaw atu ah hun chim ka duhmi cu cu chung zongah hin Pathian hi a ṭha tuk ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah zei bantuk dirhmun hmanh dir u sih, zei bantuk thil hmanh tong u sih law Pathian nih hin a kan umpi dah kaw. Pathian nih hin a kan tuarpi dah kaw. Pathian nih hin a kan bawmh dah kaw. Pathian hi kan lei ah hin a ṭang dah kaw ti kha nihin ah chim ka duh. Psalm number 124 caang khatnak caang hnihnak ah cun Bawipa kha kan lei ah hin rak ṭang hlah sehlaw zeidah kan rak lawh hnga? Kan ral nih an kan doh lio ah khan Bawipa kha kan lak i rak ṭang hlah seh law a nung kan nun bu hin an kan dolh dih hnga tiah a ti. Bawipa nih hin kan umpi hlah seh law kan tonmi nak nak hin kan thluak nih a ruah khawh leng tiang khin chiatnak harnak zong kan tong chin kho dah kaw. Kan ruah khawh lengmi sungzatlaknak zong kan tong chin kho dah kaw. A kan umpi caah, a kan bawmh caah, a kan ṭanpi caah kum kan chuah khawh hi dah kaw a si cu ti kha nihin ah hin hun chim ka duhmi cu a si. Cu lawng si loin harnak, zatlaknak kan tonmi chungah hin Pathian nih hin a bia in a kan ṭhanter. Pathian nih a kan cawm, kan zumhnak a ṭhawnter, kan thinlung a harter, kan thlarau nun a ṭhanter ti kha hun chim ka duhmi a si. Nai zarh cawn nikhat ni ah CBC Khrihfabu ah funeral service a um. Ngakchia pate kum 21 a thi a ruak kan va thlah. Cu ahcun Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih thawngṭha a chim. Ka thinlung a suk ngai. Kan fapa Biak Ṭha Lian hi fighter a si. Cancer in a zaw i an thlopmi hna khi Mirang nih fighters tiah an kawh hna. Cu bantukin hi kan fapa te hi kum 11 a nun chungah hin kum 7 chung bak khi cancer a dotu a si. Kum 7 chung he biatak tein ral a kan dohpiaktu a si tiah ka hmuh a ti. Hi chungah hin Pathian nih thil tampi a kan cawnpiak. I atu cu Bawipa nih a za ti amah sinah a dinhter. A vun betmi cu kei zong kum hnih chung hi Bawipa nih fighter a ka ṭuanter ve. Cancer damlonak in kum hnih chung a tuar ve. Atu cu a dam cang. I hi chungah hin thil tampi cu fighter ṭuannak chung si loin a leng in ka rak um lio ah tlawmpal te lawng ka theihmi kha cu kum hnih chung fighter sinak in ka hun dir ve tikah hin Bawipa nih thil tampi a ka cawnpiak i cucaah cun Bawipa kaa lawm ka ti. Cu bia a chim lio ah cun mah le neih niam deuh cio khin kan thluak khi a vung a cawlcang cio si kaw. A bik in ka thinlung chungah hin ICBC Khrihfabu chungah cancer in a zawmi hna, zawtnak fahnak dang dang nih kum khat chung a ṭemṭawnmi hna hi pakhat hnu pakhat in an ka mitthlam ah an cuang. Aw, annih zong anmah ca lawng a si loin an chungkhur khar le Khrihfabu caah hin kum khat chung ral an do mu, ral an kan dohpiak mu, fighter an si ve mu ka ti. Cucaah cun kum khat chung zawtfahnak le harsatnak in a ingtuarmi hna zong hi Bawipa nih thlarau in thazaang tampi an pek hna. Nan hngalh lo in thil tampi nan cawn. Zungzal nunnak lei kap ding tiang zong khi nan thinlung chungah thlarau lei in nutling patling sinak nan cawn tiah ka hmu. Pathian bia ah thukin pilnak nan ngei tiah ka hmu. Cu chungah Pathian nih dawtu, zohkhenhtu ṭha tampi he tiah thluachuah an pek hna tik. Aw, Pathian a ṭha tuk. Bawipa nih hin tukum chungah hin ral a ka dohter mu ti zumhnak ngeih bu tein kum a hun liammi hi teinak he kum a chuakmi nan si tiah chim ka duhmi si. Kum 2024 chungah hin Pathian zaangfahnak in innchungkhar thar a dirhmi hna nuva kharkhuah pakua hi kutsih thlacamnak ka tuahpiak hna. Kan Khrihfabu chungin khuah riat cun Canada ah khuah khat khuah kua an si. Pastor kum 19 ka ṭuan chungah hin ka caah khuaruahhar ngai thluachuahnak nganpi ka hmu tiah ka ruat i hi bantuk hmailei zongah khan ka tong ti men lai lo tiah ka ruat. I cu thlacamnak kan tuahpiakmi hna lakah hin aa telmi pakhat cu Mate le Zida an si. Annih hi Bible sianginn a kaimi an si. Bible sianginn an dih kate Pathian rianṭuan an van i awt kate a si. Zeilei paoh in an thinlung hi a puitling ngai, an mitchua ngai. I an i um tlawmpal ah naute an cuang tiah thawng kan theih. Kan i, kan i, kan lawmhpi tuk. Anmah zong an i lawm tuk, chungkhar zong an i lawm tuk. Asinain thla thum a hung rauh tikah nau an i rawk ee tiah thawng kan theih ṭhan. I zeitluk in dik an ngaih a va chiat lai. Kan ngaihchiatpi tuk cio hna. Naite ah khan an nupa tein Christmas lai ah Christmas greeting video clip te an tuah i mah te cu ka ngai. Cu chungah cun tehte an khanmi ka ngai i thazaang tampi an ka pek. An timi cu tukum chungah hin nau kan i rawk i kan ngaihchia. Asinain kapkhat lei in kan ruah ṭhanmi cu Pathian nih thla thum chung te nu le pa sinak caan te an kan a kan pekmi cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Zeicahtiah mah te hi an a hlan ah nau inn damlonak a rak ngei bal i sibawi te nih nau ngeih ding ah hin a har ngai ding in nau hmanh cuang kho lo ding dengmang khan khin sibawi te nih an rak chimhmi kha a si rua. Cu chungin nau an hun cuan tikah hin an i lawm. Thla thum chung an naute cu a leng ah chuak hlah hmanhsehlaw an pachung te ah aw kan fate hringtu nu le pa kan si ti thla thum chung te parent nu le pa sinak an hun comi kha lawmhnak an chim. Cu nih cun a hnemh hna ka ruah tikah hin aw teinak he kum an chuak ti kha kaa fiang. Cu bantuk nun cu teinak he kum chuah nun cu a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Christmas a thaizing ah khan tleicia siahute a thlanlung phun thlacamnak kan tuah. Siahute cu kum 16 chung Bible sian a kai i a donghnak ah PhD America a rak kai i degree a lak lai te dissertation a ṭial lio te ah pancreas damlonak in a zaw i thlali leng chungkhar nih chun le zan in an cawngh i dam thiam dam kho ti loin a kan liam tak mi a si. Chungkhur kha an lung a fak hringhran, an ngaihchia hringhran ko. I asinain cu thlanlung phun ahcun chungkhur khar nih a nu le pa nih an kan timi cu kum hlun ah kan ngaihchiatnak vialte cu tantak in kum thar cun thazaang thar lak kan hau cang. Harnak an ton lio caan i thla rak campiaktu hna, a rak zuan hnawhtu hna, a lamkip in a rak dirpitu hna vialte cung i an i lawmhnak zong kha he Siahute nih a dih dongh lai te ah Ka nu ka pa kan nu ka ngaithiam u tiah a ti takmi hna a bia te zong kha an cin peng an thinlung ah a caam tuk. Ka fa kan in ngaihthiam ko kan ti. Kha thinlung put le kha tluk i a fakmi ngaihchiatnak harnak an tuar ko bu in Bawipa umpinak le hnemhnak le ṭhawnnak nih a umpi hna kha an cung a langh zia le kum thar lei in thazaang thar lak dingin an i timhtuahmi hi ka ruah tikah teinak he kum an chuak ti kha ka hmuhmi a si. Nulepa u le nau hna, ṭhatnak le nuamhnak lawng te hmuh hi teinak nun a rak si hlei lo. Cun a hramthawk i ṭhat le hlawhtlin zong hi a donghnak ah a ṭha dih lai tiah chim khawh kha a si hlei lo. A hramthawk ah ṭhat ngai nain a donghnak i chiat hi a um khomi a si. Sihmanhsehlaw a hramthawk le a laifang ah hlawhtlin lo zongah, tluk zongah, rilh zongah, thawh ṭhan i dir ṭhan i hmailei panh kha teinak nun cu a si. Kan Bible chungah hin a hramthawknak ah a ṭha ngai. A hramthawknak ah ṭha ngai hmanh selaw chiatnak in a tuanbia a dongmi pa le a hramthawk ah chia ngai hmanh selaw a ṭhatnak in a tuanbia a dongmi pa kong minung pahnih kong ka hun chim hmanh lai. Pakhatnak cu Uzziah ti a si. Uzziah cu Judah siangpahrang a si. Kum 16 a tlin ah siangpahrang a ṭuan. A min hmasa hi a chuahpimi a min hi Azariah ti si Jehovah has help. Bawipa nih a bawmh ti a si. Siangpahrang hun ṭuan in a min hi Uzziah tiah hun auh a si i Jehovah is strength. Bawipa cu a ṭhawnnak a si. Bible nih a timi cu a pa nih a rak tuahmi vialte bantukin Bawipa mithmuh ah a dikmi a tuah. Bawipa ṭihnak kha a cawnpiaktu Zekhariah chan ah khan Pathian kawl kha aa sehchih i Bawipa a kawl chung vialte cu Pathian nih khuaawng a pemhter. Anih hi Pathian a duh ngai, Pathian muihmai mithmai a kawl ngaimi a si. Raltuk zong a thiam ngai, ralkap pu nganpi zong a ser. Hlanlio an rak sunghmi khua tampi zong kha a lak ṭhan. Cu lawng si loin Philistine, Arabian, Amobites ral vialte zong kha a tei dih. Tilawng dinhnak pawng khua pawl zong a lak i tilawng in ramdang he tiah chawlet chawhrawlnak zong a tuah. Jerusalem vanpang a rawkmi le inn a rawkmi zong kha a remh hna. Cu lawng si loin lei tilak ngan pipi a cawh i an ram chungah khan lo ṭha ṭha dum ṭha ṭha a tuahter hna. A min a thang tuk. Thluachuahnak tampi an co. Asinain khati teinak le hlawhnak a hun hlawhtlinnak a hun hmuh tikah khan a hun i porhlaw. Sihmanhsehlaw a hung ṭhawn tikah aa rawknak dingah a hun i phorhlaw tiah Baibal nih a ti. Bawipa sinah zumhtlak loin a um tiah Baibal nih a ti. Cun zihmui biakṭheng i zihmui khangh awkah khan Bawipa biakinn ah a lut. Cu ahcun tlangbawi tlangbawi Zekhariah le a hawile 80 nih khan Bawipa sinah zihmui khangh thawinak cu nangmah nih na tuah awk a si lo. Aaron fapa hna zihmui khangh thawitu dingah thiantermi tlangbawi hna nih an tuah awk a si tiah an chimh. Cu zong ah cun a duh lo. A thin a hong i a ti. Biakinn chungah cun khanghthawinak tuah ding ah cun ceng cehpi kha aa lak i a hung dir. Cu ah cun thinghmui hma a cal bak ah a hung chuak ko. Cuticun biakinn zong ah phan kho ti lo, siangpahrang inn zong um kho ti lo, A thih tik zongah siangpahrang hna vuinak thlan ah vui kho ti loin a nunnak a dong. A hramthawk ah cun ṭha ngai nain a tuanbia a donghnak lei ah khan ngaihchiatnak in a dong. I kapkhat lei cu mi zeidah si kan ti si ahcun Paul a si. Paul hi min pahnih a ngei i a pakhatnak min cu Saul ti si. Halmi ti khi a sullam a sawh ti si. Israel mi nih prophet Samuel sinah siangpahrang kan duh ve, siangpahrang kan duh ve tiah an hal i Saul siangpahrang pa an rak pek. A rak pek hna bantuk khan pe halmi a min zong cu Saul he cun aa khat aa lo bak cu si. An phun zong an i khat cu. Cun a min pakhat cu Paul ti si. Paul timi cu small silole little ti si ti si a hme te tinak a si. Paul tuanbia cu kan hngalh dihmi si. Israel mi a si, Benjamin phun a si, Hebrew mithiang a si, niriat a tlin ah hin cuarpar an tanmi a si. Phungbia vialte kha a zulh zulh aa zuam, Pharisee a si. Judah mi hna phungbia nawlbia cawnnak Bible sian ah minthang bik Gamaliel sinah siang a kaimi a si. Cu lawng a si lo, Rome citizen zong a si fawn. Tikah hin mimen lo taktak. Sihmanhsehlaw a thinlung chungah hin i uahnak, i zumhnak, porhlawtnak in a khat. Khrihfami an hung um ti kha theih tikah a thin a pok. Saul nih khan Khrihfabu cu hrawh aa zuam, innkhat hnu innkhat in a kal i a zummi hna kha nu thlu lo pa thlu lo in thong ah a thlak hna tiah Baibal ah a um. Stephen lung an cheh lio zongah khan aa tel. Cu lawng silo amah hrimhrim nih a timi cu pumhnak inn kip ah khan voi tampi hremnak ka inter hna i an zumhnak kha hlawtter kaa zuam hna. An cungah khan ka thin a hun tuk caah anmah hrem awkah cun ramdang khua hmanh ah ka fuh hna tiah a ti. Cutluk bakin biatak a dotu, Pathian a dotu, Khrih a dotu, Khrihfabu hrawh aa zuammi pa a si. Asinain a chan lai ling te ah Jesuh he an i tong. Damascus hau pawng ah Jesuh nih a chawnh. Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? Hlanlio siangpahrang Saul bantuk he khan an i lawh ngainak cu an phun zong aa lo. Benjamin phun an si. An min zong cu aa lo fawn. Siangpahrang Saul nih khan David kha a nahchuah i ka ṭhutdan ah ka cuh lai ti phan ah khan voi dah David kha thah a timh le a dawi le a hrem kha. Cu bantukin Paul zong cu Jesuh hremtu ah a cang ve. Nain Bawipa nih a auh i a lung a hun i thlen tikah kha a nun vialte kha a kaltak i a donghnak ah a hun chimmi cu Pathian mi hna nakin Pathian mi hna lak i a hme biknak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain Khrih a rumnak a dong kho lomi thawngṭha cu Jentail mi hna sinah chim awkah le Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial. Uzziah tuanbia cu a hramthawk ah hin ṭha hmanh sehlaw a donghnak ah hin a chia. Zei ruangah kan ti si ahcun Bawipa nih a bawmh. Bawipa cu a ṭhawnnak a si ti a min hmanh ah a si i Bawipa bawmhnak aa bochanmi Bawipa nih a bawmhmi Bawipa nih ṭhawnnak a pekmi kha philh riangmang in Bawipa zei rel lonak nun in a nun tikah porhlawt ruamkainak a nun a khah tikah a tuanbia cu cuticun a donghnak kha a si. Cucaah phungchimtu nih phungchimtu a ngan pasarih a hme pariat ah thil donghnak hi a hramthawknak in a ṭha deuh. Lung a saumi hi aa porhlawnak in a ṭha deuh a timi hi a dik taktakmi kha a si. Kapkhat lei ah Paul cu a hramthawknak ah a tuanbia chia ngai ko hmanh sehlaw ṭhatnak in a donghnak a tuanbia a donghnak a ruang cu a min Paul a hmete timi te kha a nun ah hin a pemh tiah ka ruah. Pathian mi vialte nak te a hme biknak hmanh in a hme deuhmi ka si nain Pathian nih ka cungah hin vel a ka ngeih. Cu a vel ngeihnak cun a rian thiang chungah a ka kawh ve mu ti kha Paul nih hin aa fian tikah hin Bawipa rian a ṭuannak ah hin a thazaang a dih umnak in a chuah. Aa tinhmi a phichuak tiang a dongh tiang a kal. Zumhtlak tein a nun caan kha a hmang. Cucaah Paul nih teinak in a nun a limnak cu tlik zuamnak ah a ṭha a tha a dih umnak in a chuah. A dongh tiang in a tli. Zumhnak kha fek tein aa tlaih. Cu pathum he cun hmailei ah kar a hlang i cucaah cun teinak nun a ngeimi sunparnak luchin chinhmi ah aa cannak a si. Kannih cio tah kum thong hnih kum kum li chungah hin kan thah dih umnak in kan chuah maw? Asiloah kan daithlang ngai ko dah? Kawltung tiang kan tli maw? Asiloah a karlak ah kan i ngol dah? Hi kum chungah hin kan zumhnak fek tein kan i tlaih maw? Asiloah kan zumhnak kan thlau dah? Cu biahalnak cun nihin ah hin von i tah tuah usih law tukum hi teinak hi kum kan chuak maw ti hi a fiang ko ruang hnga tiah ka ruah. ICBC kan nu pakhat nih motor chungah bia a ka ruah i ka thinlung chungah hin a ca aa peng pa ka thih tikah ka ruak cungah run chim te tiah ka duhmi cu cheuhra cheukhat pekawk ka ngeih lomi hi ka lung a fak bik mi a si. Ka lehmi cu na thachia hlah. Hi bantuk thinlung hi nuhmuinu nih thawhlawm a pekmi bantuk a si. Bawipa nih cun kan ngeih lomi a zoh lo, kan ngeihmi chungin a zoh, kan thinlung in dawkaw a zoh cu. Jesuh nih nuhmuinu nih tam bik a sanh a timi bantuk kha na zumhnak hi a si tiah Nihin hi ICBC thawhlawmpi Sunday a si. Teinak he kum kan chuah ni a si. Lawmhnak bia kan chim ni a si. Kan biakam kan pek ni zong a si. Cun nihin ah hin Pathian sinah pek awk na ngeih lo zongah na ngaihchia hlah. Kum cu a dih nain kan nun a dih rih lo. Kum thar a ra ṭhan lai. Kum thar chung han Bawipa nih thluachuahnak tampi he lam a kan hruai rih lai. Bawipa i bochan hna usih. Kan hramthok le kan laifang ah harnak, tluknak, ngaihchiatnak a tongmi zong tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw kum thar chungah Bawipa nih lam a ka hruai lai tiah thinlung thar he kar kan hlan ding kha Nihin ah hin teinak he kum kan dongh ni kan donghnak a langhnak cu a si. Cucaah cun Bawipa zoh bu tein kar hlang ko si ti kha nihin ah hin Bawipa bia van in sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi chung Bawipa hna tlak cun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.